Mo mo. Ciao Paoleddu. Ciao Gigi. Ciao ragazzi. Aspetta, facciamo così.